Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum. Zai i Awang Riame ne, namai kezingkeu hezie 4 tingkum 2023, kam mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ku gene haimena hangge lia gai dei ra de lei. Kedeirei ge kelak yilangbe peu Elon Musk kacheube peu ne hezie kenane gene kecharangkâng 10 billion dollar ze teitatew to nibe ziegene chuna pa ze kedeirei ge kelak yilangbe gu title ga de lei ze sa lei. Elon Musk ne pe dage kecharangkâng bambe 187 billion dollar bambe ge hezie kenane ge 10 billion dollar teitatew to ni dege chuna pe dage kecharangkâng bambe 176 billion dollar runne de lei ze kacheu lei. Zai chuna kedeirei ge kelak yilangbe top one ge bambe peu ze Bernard Arnault, pe dage kecharangkâng bam ze 187 billion dollar lamui lei ze sa lei. Zai haimena seu gai ze heli rabe sam, michu inspire tewbe sam, West Bengal ge mpuinung petingkum kum 39 kau benai pe na petingkum kum 19 kau undergrad exam kai kansam de lei ze kacheu lei. Zaine chige pa benai pe na heleumpui petingkum kum 19 kau undergrad exam kai kansambe ze undergraduation examination henai kum tingkum kum 2023 gu lei ze sa lei. Zaine pe zi zene Dulu Mahanti Pati lei ze cheu lei. Zai pa ze West Bengal zai hênamram ge bam ku lei. Zai petingkum zene kum 39. Zai chipaupui Dulu Mahanti Pati ne sa ze, mi ne tew neibe zai mi ne tew chang gai neibe za meetingkum â pie ra ku ma lei ze kacheu lei. Kagene mi ne tew neibe za tewpui sing ra lei ze sa lei. Zaine chipaupui ze tingkum 1999 kum ge class 10 ge kakteibe ting ge mei di de lei ze kacheu lei. Kagene mei dibe chang gene pe kibaume zai pe napeu ne pa ketei neibe luigum ze, zai pa ne pe gu graduation ze kam gai neibe luigum ze ketei ndu ra hangge pa mei di ze bam leu du kai kakdai de lei, zai peu gai kakdai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene final graduation ze henai kum tingkum kum 2023 ge luai gu de lei ze sa lei. Zaine pa ne kaketeibe zai pe gu leisiki zi zene Balrampur College lei ze cheu, zai pa exam kaibe college zene Bara Bazar College gene kai de lei ze kacheu de lei. Zai pe na heleumpui petingkum kum 19 kau Indrani kacheupui zene pa kaketeibe bam zai pe gu college zi zene Bar Bazar College ge kaketei lei ze cheu, zai kane pa exam kaibe bam za Man Bazar College gene kai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Thoubal District ge Manipur Police zai Commando sipaime ramme ne hero lu ze joint operation tewbe gene mpuinung mina hangna gimi tei zuame ze nîm de lei ze cheu, zai penai dagene gimi ze du nîm pat de lei ze sa lei. Zai Manipur Police menai Commandosme ne hero lu ze joint operation tewbe gene penai ze nîmbe bam ze Manipur Thoubal District Heirok keloa gene nîm de lei ze sa lei. Zaine penai ze Heirok Patu Mayai Leikai Thoubal District ge bam ku lei ze kacheu lei. Zai penai ze nîm zai penai dagene gimi nîm patbe mai ze tat tibe ba mai ge lei ze kacheu lei. Zaine penai dagene gimi poine nîm patbe ze 9 mm pistol Glock lei ze sa lei. Zaine aize heli rabe sam mak lei kagene nting ze tew mak rabe sam lei. Assam Guwahati ge mpeumi mina hangkat ne penâu keuna mfung chang dibe pui ze deichat ni de lei ze kacheu lei. Zai aize wangchangbe ze mpuimi mâ keda kau ze penâu hangge lu dai ra chang dibe ziegene penâu ze deichat ni de lei ze sa lei. Zaine chai dibe pui benai mpeumi ze keu seruk ngua kelak tew di kau de lei ze kacheu de lei. Zai mpeumi zene penâu keuna mfung chang dibe pui ze deichat lu ze ngkak chaibe hangge tew gai lu ze mpuimi mâ keda kau ze penâu hangge lu lu zai ngua lu ze pak ti de lei ze kacheu lei. Zai mpuimi kibaume ne aipau lam ge policeme dage rang gaibe ze policeme ne pe bam ge wangchang ze chi ngkak chai dibe pui ze kachaipum lukeu lu ze postmortem tew ra hangge lang to gai, zai ngkak chai gu mei ngkak chai mak ku mei kacheube lam ge du investigation lu gai dadege mâ du ngkak chaibe lam hangga ngau pat mak lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penâu kibaume ne FIR ze chuna case tew gai bei zai lodge tew gai bei ze chi mpeumi benai mpeumi nâu ze peu ze la lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actress Sushmita Sen zai tat tibe ge World Miss ngaube pui pe dage kanrabe melung teiwang ze lokat gene kaukeube nra heart attack la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Bollywood actress Sushmita Sen ne pe gu Instagram ge du rauchen gai ze pe dage kanrabe melung teiwang ze melung bam sia ze kaukeu ze chaibe heart attack herarit bam ze hezie kena kechum gene aipau herarit heart attack pung ze pa nra de lei ze pe gu Instagram ge pa ne raunchi chiak kai de lei. Zai United States of America countryme ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge hereimerua pemi $400 million ria gumbe lang gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai mai luke United States of America countryme ne Ukraineme hangge hereimerua lang gai rabe ge ngkeune ze gimi cheu ze langkie ze lang gai ra kau lei ze sa lei. Zaine Ukraineme hangge USAme ne hereimerua lang gai rabe ze multiple launch rocket GMLRS benai HIMARS launcher zai gulicheu ramme lang gai ra kau lei ze kacheu lei. Zai mansa pau gai chai sui ze United States of America country gu President Joe Biden benai German gu Chancellor Olaf Scholz kacheubepeu ze nzenai rimai ge Ukraineme hangge hereimerua lang gai rabe lam ge ngau meeting tew ze ntau herua gai de lei ze du sa lei. Zai Russia sipai Wagner kacheume bau ne chuna Ukrainian kedei Bakhmut city kacheube ze raunap gua dai ne lei ze kacheu lei. Zaine chuna Russiame sipai Wagnerme bau ne Ukrainian city bamchum gua ze penui suisuitew bambe city ze Bakhmut zai Artyomovsk region zai Donetsk aipaube city kechum ze penui suisuitew ze penui ne gua dai ne lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Wagner gu chief ne video gene Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ze ningnui gu sipaime je nri pat nei lei dizai na penui dage surrender tew gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Penui ne herei ze gimi kapchu makge zai penui ze deichat mak suage penui dage surrender tew wang gai ra hangge Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ze Wagner gu chief ne rangchang gai de lei ze kacheu lei video gene. Zaine Manipur Baruhar kelo zai Kisini area ge mpuimi class 12 kau tettibe dam mai hegi ge pe gu biology exam ze kai nsia nibe ziegene zai result sia ze zai mark sia ze pat ra hangge hingbe ziegene perunne pechu deichat ni de lei ze sa lei. Zaine policeme ne sa ze chipau pui ze Uttar Pradesh kau lei ze kacheu de lei, zai peting kum zene kum 18 runne kau rei lei ze cheu, zai pa kakdeibe bam zai pe gu leisiki zene Swami Trianand Inter College Gyan Nagar ge kakdei kau lei ze kacheu lei. Zai pe gu biology exam ze Manipur ge tettibe kena keu zie 27 tingkum 2023 haige kai kau lei ze kacheu de lei. Kagene pe gu mark i ra hangge num mak zai aipau biology exam ze sia de ra hangge num gaibe ziegene perunne pechu deichat di de lei ze sa lei. Zaine aipau sam ze chuna ndu lia gaibe ze heli rabe sam ma lei kagene nting rabe sam de lei. Deireige anui lungbe ge daiki ge mi keringting lung hang ai ze bam lei se du, am ze hechi siabe gene chai di na perong gabe chang de lei. Mi keringbe ze pemi hungsangbe ziegene chirunne mak ze mipui mipeu ne michu hung ze daiki ze tei nto chu gai bei ze mi karunne mi keringbe lube za perong gabe zai kakkumbe kat chang di de lei. Chipau ziegene aipau lam ge haimena mâ nting ra hanggene chitau gaibe sam lei kacheube nangnui haimena suage salia gai de lei. Aigene namai kezingkeu zie 4 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei. Zai pie gai nime, zai ngking gai nime leine ze Zeme mâ nsa lam gene mesuibe sam pei gai de lei. Zai chagume chuna ria video ze like tew gai ma bamna haimena video ze like tew gai ra hangge kiam gai de lei.